siya ang lakuman. Taawan ngamin tilod tuy cellphone ko ita, dandanin sa paiketin ag expire SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Nagrigaten, ayano mayadayo ka, mayadayo, itinapategen ka. Di mas baalan, nga iliw puken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagrigaten, ayano mayadayo ka, mayadayo, itinapategen ka.